Tadukla Ṣumam Aqbu, am leɛwayed, mi ara d-yelḥeq wayyur n Remḍan, d tinna i d-yettheyyin lḥemla i ujemmuɛ n idammen, d ayen i d-yellan tikkelt-ayi di zzawiya n Ɛebderreḥman Iluli, d-yezgan di Genduza, d aḥric amezwaru deg uraju ad d-ilint lḥemlat nniḍen ɣef teɣzi n ccher Remḍan s lekmal. Kun akken i nuɣ tanumi, nxeddem les collectes de sang deg Remḍan, nxeddem-it deux fois, nxeddem anuẓum 10 jours neɣ 8 jours, nxeddem yiwet 27e jour n Remḍan. Atan nekk ad rreɣ tajmilt tameqqrant akk i wid i d-iruḥen, ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣadaqa ǧariya. Tiqqit idammen ad tṣuvi la vie n lɛebd, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen. Anda ara cekkreɣ ixeddamen-agi n CTS, l'hôpital Uqbu, xaṭer en collaboration le PH Uqbu. Anda ara cekkreɣ diɣen akit les membres neɣ l'association, les adhérents, i ixeddmen bénévolat. Lḥemdullah, aql-aɣ nleḥq tura waḥed une soixantaine personnes i d-ikksen tura, lḥemdullah. Chaque fois, ttarran-aɣ-d di teɣri. Nekni, leqdic-nneɣ mačči d la collecte de sang kan i nesɛa. Nekni leqdic-nneɣ n Remḍan nesɛa la circoncision, anda tella la cérémonie habillement, c'est la prise en charge de l'association. Nesɛa la visite ar uxxam n yemɣaren deg Bgayet, anda ara sen-nawi lqecc, ayen iketben, anda ara sen-nini ɛṭit-ten ṣṣeḥḥa akk i wigi ara ɣ-d-ifken akka, ara ɣ-ɛawnen akka. Nekni, ama d la circoncision-agi, atan neḥbes la liste, nelḥeq 200 personnes, ceggɛen-aɣ-d un écrit deg l'hôpital, comme quoi ilaq ad tḥebsem avant le 5 avril-agi. Aṭas n wid i d-yerzan i wakken ad d-fken idammen-nsen, nutni i d-yennan d akken ccɣel-ayi yelha, yettsellik tirwiḥin, u ɣas akken d ayyur n Remḍan, maca mačči d ayen ara d-iḍurren tazmert-nsen. Usiɣ-d ad kkseɣ idammen i yimuḍan-nneɣ, blik ad ḥlun, i wakken ad jjin lɛibad akkit, win i izemren ad d-yas ɣer Uqbu daɣen, ad ixdem akken nxeddem akka nekni akkit, l'association Ṣumam, ɛṭit ṣṣeḥḥa, i tɣiwant daɣen Uqbu. Akkit merra, les jeunes, win i izemren ad d-yasen, ad ikkes idammen, ad d-yas ar da ar Genduza. Leqdic-ayi d tagnit i ujemmuɛ n idammen, ladɣa leṣnaf ixuṣṣen, anda imejjayen zgan ggaren-d tiɣri i wakken wid yesɛan leṣnaf-ayi ad d-ruḥen ad ttekksen idammen-nsen s tuget s ṭṭaqa, am akken daɣen ggaren-d tiɣri i yimdanen s lekmal akken ma llan i wakken ad kksen idammen-nsen deg yiswi useḥbiber ɣef tezmert-nsen d tezmert n wiyaḍ. C'est docteur Mhawet, médecin généraliste à l'EPH Akbou. Donc, ad fkeɣ tiɣri akk i yimezdaɣ deg Uqbu, akked tɣiwinin i sen-d-izzin, ad d-asen, ad kksen idammen, akken ad ɛawnen imuḍan i yellan akka deg lexṣaṣ deg sbiṭarat. Donc, bon, nekkni neḥwaǧ tous les groupages, mais surtout le O négatif qui est rare. Oui, yezmer ad d-yas à tout moment à le CTS i yellan deg sbiṭar deg Uqbu. Tikci n idammen deg yiswi usellek n terwiḥin d aseḥbiber ɣef tezmert n umdan uqbel kulci. U leqdicat yecban wiyini lhan ma ṭṭuqten di yakk tamiwin ɣef teɣzi useggas s lekmal.